Hey guys, nama gue Kevin dan hari ini gue bakal unboxing Fidget Cube. Ya, mainan penghilang stres yang lumayan bentuknya kayak dadu, seperti dadu. Bisa kita lihat ini fungsinya ada klik, spin, flip, clit, roll, dan bridge. Ini bridge ini katanya bentuknya terinspirasi dari batu yang katanya untuk relaksasi. Ini roll apa ya kurang tahu, spin, yap. Flip ini kayaknya sih yang kayak di lampu saklar. Klik ini 5 ini kayak dadu dan guide mungkin kayak joystick itu. Oke, ini untuk work, class, home. High quality desk toy designed to help you focus. Oh, ini didesain untuk membantu kita fokus. Harganya 50.000, made in China. Kata pelapaknya sih dia langsung import dari China. Jadi gue gak terlalu nyaranin ini, soalnya ini KW bukan asli sih. Kalau asli harganya bisa 200.000 lebih. Oke, langsung aja kita buka kotaknya. Satu fidget cube. Ini gue pesen cuma ada warna hitam sama hitam merah. Jadi kalau warna hitam semuanya hitam kayak gini. Kalau hitam merah iniannya merah, sisanya hitam. Iniannya tonjol-tonjolannya. Oke, untuk kardusnya ini tempat. Oh, setelah ini ada gantungan. Ntar kalau dilihat ini mana ya? Oh, di sini ada kayak tempat gantungan nih. Di sini gantungan buat gantung. Oke. Kita coba berfungsi apa enggak. Oke, jadi ini lumayan, gak terlalu tapi agak keras dikit ya. Gak terlalu fleksibel gitu kayak joystick biasa. Lebih pendek ukurannya nih. Ini ada klik. Agak keras. Bunyinya lebih nyaring ya kayak daripada klik saklar, itu lebih nyaring. Tak tak. Ini ada spin. Nah, ini agak susah nih kendaliin. Lumayan. Ini yang klik. Kalau klik ini katanya ini 3 bunyi dan 2 lagi silent, jadi gak bunyi. Coba. Ini gak bunyi. Ini gak bunyi. Ini lumayan ada bunyi. Klik-klik. Ini gak terlalu bunyi. Nah, ini lumayan nih. Terus ini tadi apa ya namanya? Ini roll. Ini ringan banget. Ringan banget nih roll. Ini ya untuk iniannya sih gak terlalu fungsi amat sih kayaknya rasanya. Kayak gak ada hambatan gitu kayak yang di koper-koper, tahu kan? Dan ini adalah breath. Ini untuk relaksasi pernafasan. Mungkin cuma taruh kayak gini aja.
lumayan lumayan kok. Walaupun ini made in China tapi kualitasnya lumayan. Padahal di lapaknya itu gue belinya online. Lapaknya itu pada bintangnya rata-rata cuman 3 doang. Banyak yang komplain sulit ditekan, keras. Ya, keras banget ada yang bilang. Ada yang dua sisinya gak fungsi. Dan ya ada beberapa yang macet katanya. Tapi di punya gue lumayan lah. Bobotnya sih agak berat dikit, sedikit berat. Dan kalau digenggam pas satu genggaman tangan. Gak terlalu kecil untuk ukuran saku, tapi juga gak terlalu gede. Ya lumayan sedang. Oke, itu aja review dari gua. Jika kalian ingin review yang lain, klik subscribe untuk jangan kelewatan dengan video gua karena gua bakal uploadnya random waktu. Klik like jika kalian suka dengan video ini, dislike jika tidak suka. Jangan lupa komentar dan share video ini. Bye.